to dol rok hai na hai norok nani ketal video norok na joto no kha kaham mai lamso gote ani video no support khai tongma bagai ana support khai tongma bagai pui lawan norok nang pai pula ya hamba ya horo kai to tini ngen norok ni full comment ni reply riwui na senai kai norok ano sungka dara ni para borong kai ang to norok no sigang no saka ni parang kai khwai gopal nogoro to abo PS nge champawar PS by khobjago blog kai tulasikor ar di blog by khobjago kai ta kaisa proshno sanga nung bufuru kaijak naifu ani answer di just ke puno fu oh my god abo nge belai no important proshno ngai thangka among ganga abo norok no ang tam sanai abo to ani bepar ya abo nok nuk ni bepar borok jepro no kaina ni musung jago jepro kaina ni hino ang apro no kaijak nai dol rok norok judi ang kaijak ang kai norok to nuknai no ani sari ni ba kailai pandani video rok norok to nuknai no asa khayo judi ang norano support khai tong ang kang asuk din no jesuk din norano support khai tong asuk din no ang pura youtube tong nai kai amon bagan support khai tong di te bus kang din no ko bang beti content piman nai tongo try khai tongo ngata time kring babe okor mayang tongo ta ngeta kai sang kang ke sungka ta most important question phaika among gano sungka nini family kurida mane ang amo kisa confuse ngoi tongo do mungkai mane ane personality jemon ang kajak jak da abo haida sungna nai kana beti bo sungna nai kang buji mali ang ka ni actually ang tabong khai ma baba songbai tongo ani dara songbai ma baba dara basui asuk te ang ngai sini nokong pajona janga pajona tongko abo bo kaisa sini family no ma baba songni chongjoto no milui kaisa family engkai ane personality jemon ang kaijak ya ko ang kaijak ang family khana engkai apro norok nuknai engkai amon ang norok na sanon musongo judi nung anok kaijak jak dene sung kang ang kaijak jak ya ko angkai judi amon ang buji mali ani ni family kri dehin samane to aba haita angkai asa ke noro joto no kaham no tongbai na angkai to tini ni video rok oro no pailai nai angkai noro anabus kang din rokote bo amke support diwi tong di support khai tong di angkai bos kang rang tebo video tuna ni bagai try khai tongo nge daily content naman bagai kisa sumoy sang ngoi tanggo angkai man bagai kisa mane long video rewi ma ya long mane kubang gila 10-15 menit ni video rewi man ya engko 4 menit 5 menit 6 menit aba hakai no running cholo tong hata